кэлбит кэрэ түгэнинэн күндү бар дьоммут! Бүгүҥҥү баай ис хоһоонноох быыстапка кыттыылаахтара ытыктабыллаах ыалдьыттар үөһээ бүлүүлэр. Үтүө үгэстэрдээх Үөһээ Бүлүүбүт улууһугар уон уран тарбахтарын сылааһынан бигээн, иис иэйиитигэр ылларбыт норуот маастардара аҕыйаҕа суохтар. Улуустааҕы норуот айымньытын киинэ муниципальнай автономнай тэрилтэ уонна Үөһээ Бүлүүтээҕи история, этнография түмэлин кэлликтииптэрэ тэрийэр уус-уран оҥоһуктарга маастардар уонна айар талааннаахтар үлэлэрин түмэр анал быыстапкаларын тэрийии үтүө үгэскэ кубулуйда. Улууспутугар ыытыллар араас тэрээһиннэргэ, быыстапкаларга кыттан, дьэрэкээн көстүүлээх оҥоһуктары, кустук сэттэ өҥүнэн суһумнуур кэрэ көстүүлээх таҥастары, күндү түүлээхтэн көрбүт эрэ кэрэхсиир кэппит эрэ кэргэн түһэр ичигэс таҥастарын тигэр ураты талааннаах айар дьоҕурдаах дьоммут үгүстэр, онтон бүгүн биирдэстэрэ Татьяна Ивановна Титова буолар. Айар талаанын суһума анал быыстапкатын туруорбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ уонна бүгүҥҥү күнү ситэри сэргии кини быыстапкатын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Тарбаҕар талааннаах маастарбыт Татьяна Ивановна Буур таба тамайа сиэлэр үгүс хайалардаах, ааттыын да Горнай улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр умайар уот куйаастаах от ыйын төрдүс күнүгэр 1961 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Бэрдьигэстээх орто оскуолатын үөрэнэн бүтээт, оччотооҕу ыччаттар оскуола производство үрдүк үөрэхтиибиһинэн салайтаран холкуоска, совхозка үлэлээбитэ. Татьяна Ивановна булгаахтыыр курстарыгар үөрэнэн бүтэрэн 1987 сылтан Горнай мясо Мясомолпромҥа бухгалтерынан үлэтин саҕалаабыта. 1990 сылга Үөһээ Бүлүүгэ көһөн кэлиэҕиттэн оройуоннааҕы ис дьыала отделыгар 2011 сылга диэри бухгалтерынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Бэриниилээх үлэтин иһин ис дьыала министерствотын элбэх хайҕал суруктарынан улуус дьаһалтатын махтал суруктарынан, грамоталарынан наҕараадаланна. Кини Үөһээ Бүлүүгэ күндү кийиит буолан кэлиэҕиттэн кэрэҕэ, үтүөҕэ сүгүрүйэн, айылҕалыын алтыһан, спорду кытта доҕордоһон, талба талаанын сайыннаран дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө холобур буолар. Ол курдук олоҕун аргыһа айылҕа харыстабылыгар олоҕун анаан үлэлии-хамсыы сылдьар, Үөһээ Бүлүү сайдыытыгар тус кылаатын киллэрсэн Баһылай Баһылаевич Тиитэптиин күҥҥэ көрдөрбүт икки оҕолоохтор, сиэннэрдээхтэр. Кэргэнинээн бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэн нус-хас олохтоох, үтүө, үтүө үгэстэрдээх, элбэх ыалдьыттардаах мааны ыал буолан, сүөһү ас ииттэн дьоллоохтук, соргулаахтык олороллор. Ыал ийэтэ күннээҕи түбүгүн түбүгүнэн муҥурдаммакка, сатабыллаах хаһаайка быһыытынан өбүгэлэрин үтүө үгэстэрин утумнаан иистэнэрин, астыырын, айылҕалыын алтыһарын уонна уран тыл иэйиитигэр куустаран хоһоон суруйан холонор. Татьяна Ивановна тус бэйэтин сатабылынан муҥурдаммакка, куукула оҥоруутугар валянияҕа элбэх маастар-кылаастарга сылдьан үөрэнэн, уус-уран оҥоһуктарга оҥоһуктары оҥорорго саҥаттан саҥа сонуну киллэрэр. Кэлиҥҥи кэмнэргэ айылҕа матырыйаалыттан туостан иһити иистэнэр. Онно дьүөрэлии кылынан-сиэлинэн дьарыктанар. Тэлгэһэлэригэр туттубут саха балаҕан, балаҕаннарын бэйэтэ оҥорбут тикпит оҥоһуктарынан ситэрэн-хоторон, тупсаран биэрэр. Улууска ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар үбүлүөйдээх Олоҥхо ыһыаҕар ыытыллыбыт быыстапкаларга оҥоһуктарынан кыттан дьон сэҥээритин ылыаҕын ылбыта. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлииргэ уонна анал бэлиэни туттарарга ыҥырабын. Улуустааҕы культура уонна духовнай сайдыы департаменын сүрүн специалиһин Варвара Петровна Шестакованы. Үтүө дьоро күнүнэн убаастабыллаах Татьяна Ивановна, Василий Васильевич уонна манна ыҥырыылаах ыалдьыттар бу кырдьык даҕаны биһиги Татьяна Ивановнаны Ивановнабыт Үөһээ Бүлүү улууһугар кийиит буолан кэлэн, талба талаанын көрдөрөн, элбэх оҥоһуктары оҥорон, кини бары да өттүнэн хайдыылаах киһи диэн сыаналыахпытын баҕарабыт. Спорт өттүгэр полевой стрельбаҕа да буоллун, талаан өттүтүгэр санаа ситимигэр хоһоон ааҕааччы, аны айылгы түмсүүгэ үҥкүүһүт даҕаны, ырыаһыт даҕаны культураҕа ыкса сыста сылдьар киһибит диэммит дириҥ махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабын. Аны диэн тураммын кыратык кэпсиир буоллахха, Татьяна Ивановна Үөһээ Бүлүү улууһун култууратын тэрилтэтигэр 2011 сыллаахха главнай бухгалтерынан үтүө суобастаахтык 2019-ка дылы үлэлээн кэлбитэ. Кинини кытта биһиги култуурабыт үлэһиттэрэ тэҥҥэ алтыһан, тэҥҥэ үлэлэһэн, хамсаан-имсээн кэлбиппит. Татьяна Ивановна билигин даҕаны үлэлии сылдьар уонна иллэҥ кэмигэр элбэх оҥоһуктары оҥорбутун көрөммүт, сөхтүбүт, махтайдыбыт уонна Үөһээ Бүлүү улууһугар буолар культурнай тэрээһиннэргэ элбэхтэргэ кыттыыны ылар, маастардарга маастардар күрэхтэригэр эмиэ элбэх бырааһынньыктарга кыттыыны ылар. Онно инньэ диэн тураммыт Үөһээ Бүлүү улууһун култууратын үлэһиттэрин ааттарыттан дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Долгуйан тураммын бүгүҥҥү күҥҥэ Үөһээ Бүлүү улууһун маастарын бэлиэтин туттарарбын көҥүллээн. Уонна түгэнинэн туһанаммын Үөһээ Бүлүү улууһун оройуона муниципальнай тэриллии культура уонна духовнай сайдыытын департаменын уонна норуот айымньытын киинин аатыттан Үөһээ Бүлүү улууһун биир талба талааннаах далбар хотуммутун, иһирэх ийэни, эйэҕэс эбээни, илиигэр уус-уран оҥоһукка маастар быһыытынан тэрийэр аан маҥнайгы анал быыстапкаҕынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит диэн тураммыт, бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээтик. Департамена норуот айымньытын Уонна бу саха тыыннаах балаҕаҥҥар сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Сахалыы иһити бу улуус киинин департаменын аатыттан Онно норуот айымньытын киинин аатыттан эмиэ сахалыы иһити туттарарбытын көҥүллээн. Өссө түгэнинэн туһанаммыт буоллаҕына биһиги бу Үөһээ Бүлүү улууһун култууратын бухгалтериятын тэрилтэтэ кыргыттара кэлэн турабыт. Биһиги Татьяна Ивановна кытта эппиппит курдук 2011 сыллаахтан 19 сыллаахха дылы бииргэ үлэлээн Татьяна Ивановна биһигини сыыппара үлэтигэр бэйэтин билиитин, бэйэтин опытын биэрэн үөрэтэн элбэххэ сайыннарбыта диэн бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт. Уонна киниэхэ махталбыт муҥура суох. Кинини кытта бииргэ үлэлии сылдьыбыппыттан киэн туттабыт. Уонна бэйэбит кыргыттар, хонтуора кыргыттарыттан эйиэхэ кыракый хэмэ бэлэхпитин уонохпутун баҕарабыт. Күндү доҕоттор, оттон киһи ылбычча бу маннык быыстапканы тэрийбэт. Бу киһи үлэтин түмүгэ буолан, быһыралаах үлэтин уонна талба талаанын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр үлэтэ-хамнаһа буолар. Онон бу Татьяна Ивановнаны ыһыралаах үлэтэ бүгүн сыаналана турарыттан сүрдээҕин үөрэбит. Онон да кинини кытары бу бииргэ үлэлээн эмиэ өр сылларга үлэлээн алтыспыт Татьяна Ивановна эрдэ этэн аһарбыппыт курдук Үөһээ Бүлүүтээҕи ис дьыала отделыгар үлэлээн сулууспатын ыстааһын бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыан дылы бэриниилээхтик үлэлээбит киһи буолар. Истиҥ эҕэрдэтин тириэрдэ кэллэ ис дьыала сотрудниктарын бэтэрээннэрин түмсүүтүн аатыттан милиция подполковнига Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Үөһээ Бүлүүтээҕи авиапорт аэропорт директора Дмитрий Дмитриевич Иванов. Онтон мустааччыларга диэн эттэххинэ манна мин кыргыттарым Татьяна Ивановна да буоллун, Надежда Петровна да буоллун, милиция үлэлии сылдьан итинник талааннарын тоҕо эрэ биһиги көрбөтүк. Онтон дьэ кинилэр бу сүүрбэччэ сыл. милицияҕа үлэлээн бараннар ити бочуоттаах сынньаналыҥҥа баран бараннар бэйэлэрин особенно мин бу Татьяна Ивановна эмиэ сөҕөбүн куруук кабинетигэр олорор сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы дьиэтигэр тиийэн хаһаайыстыбатынан дьарыктанар эрэ сүөкэлии саныыр этим. Бэйэбиттэн биһи манна урут былыр эрдэхпитинэ семьянан дружинаммыт бэйэ-бэйэбитигэр илдьиттаһар этибит. Манныктары олох хаһан да көрөөччү этэ. Онтон бу сынньалаҥ пенсияттан пенсия баран баран дьэ истэбин ээ. Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгэ кыра. Кини оннук-маннык түмсүүлэргэ сылдьар, үҥкүүлүүр. Оттон вообще киһи дьарыктанар оннук. Онтон истибитим ына киһим буоллаҕына хааннан ытыыга дьарыктанар буолла. Онно кыттар буолла, итиннэ кыттар, итиннэ күрэхтэһиигэ сылдьар буолла. Өссө эбиитин диэбиккэ дылы киһибит маастар балаҕалаах ытыыга. Онно сөҕөн турабын. Иттэн вообще это бу да кэнниттэн бу бэйэбит эмиэ атын тус-туспа эйгэҕэ үлэлиирбититтэн тэбиирдэми Баһылай Баһылайыстаах ити Татьяна Ивановна Хаттаарыйан аастахпына балаҕаннарын кииллэрэн көрдөрбүттэрэ. Дьэ сорох үчүгэй туохтарын ылабыт. Киирэммин көрөммүн баҕаран тураммын бу маннык бу Татьяна Ивановна бу балаҕанын көрдөрөн хайаан бу маннык буолара синник буолар ини диэн туохтаан бэйэм туохтааммын уже балаҕан туттан олорор именно кинилэр миэхэ бастакы туохпун бу Тиитэптэ дьиэ кэргэттэрэ миэхэ биэрбиттэрэ диэн онтон Баһылай Баһылайыстыын биһиги студент олохпутуттан билсэбит Кини ханнык мас олордубутун кэнниттэн мин эмиэ оннук олордо сатыыбын мастары. Илиһин кэргэммэр илин араас яблонялар илин диэннэр эмиэ олорон тураллар. Илиһин бу миигин онтон бу бүгүҥҥү выставканы көрөн баран вообще соһуйдум. Бу маннык хантан бокуойданан ханнык кинилэр оҥороллору кини үлэлиир даҕаны хаатыгар эрчиллэр даҕаны түмсүүтүгэр сылдьар даҕаны тугар барытыгар сылдьар ол таһынан подсобнай хаһаайыстыбалаахтар хайдах барытыгар итинник успейдыахха диэн сөҕөн турабын уонна та кинини бу бастакы Маннык выставканан итиистин эҕэрдэлиир тиэрдэбит. Бэйэм ааппыттан уонна эн бииргүллээбит табаарыстарын ааттарыттан эйиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна Татьяна Ивановна Өр сылларга үтүө суобастаахтарыттан бу суот-учуот өттүгэр үлэлээн кэллэ. Ол курдук кэнникитэр бу эмиэ бииргэ алтыспыт, үлэлиир кэрэ аҥаардар кэлэн олороллор централизованный бухгалтерия биирдэлээхтэр, онон кинилэргэ эҕэрдэлииргэ тыл биэрэбит көҥүлэ. Татьяна Ивановнаны бу выставканы бэҕэһээ көрөмөн дэлби соһуйдум. Мин эмиэ улаханнык билбэппин кини талаанын, а так мин Татьяна Ивановнаны билэбин. Онон ынырыктык сөхтүм, ынырыктык астынным уонна бу маҥнайгы быыстапкатынан биир централизованнай бухгалтериялар үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит уонна эҕэрдэ сурукпутун ааҕан көҥүллээн. Убаастабыллаах бииргэ үлэлээбит коллегабыт, бэтэрээммит Татьяна Ивановна илииннэн уус-уран оһохторунан айар талаанын суһума диэн анал ааттаах быыстапкаларын арыйбыт күҥҥүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Аймах-билэ дьоннорун үгүс атастарын, доҕотторум махталларынан арыаллатан, бар дьонуҥ истиҥ сыһыаннарынан кынаттанан үтүөнү-кэрэни айа үлэлии-хамсыы сырыт. Үлэҕэр ситиһиини, алгыстаах тылын аймахтан арчылаатын дьоһуннаах олоҕуҥ ыччаккар салҕаннын. Эҕэрдэни кытта кииннэммит бухгалтерия. Күндү доҕоттор бааҕын этэн аһарбыппыт курдук бу манна Үөһээ Бүлүүтээҕи история уонна этнография түмэлигэр норуот айымньытын киинэ почти ыйын аайы персональнай выставкалары тэрийэн ыытар үгэскэ кубулутта. Ол курдук бу дьиэ хаһаайыныгар история уонна этнография түмэлин директорыгар Петр Алексеевич Сабаховка микрофону биэрэрбитин көҥүллэ. Үтүө күнүнэн бу биһиги. Бүгүн айар талааным суһума диэн выставка тэриллибитигэр кэлбит дьон улаханнык махтанабыт, үөрэбит, көтөбүт. Бу выставка биллэн турар хас биирдии киһи аайы тэриллибэт. Элбэх киһи олорор, билэрбинэн биир киһи олорор. Онтон биир эмэ киһиэхэ маннык выставка тэриллэр. Ол биллэн турар норуоттан чахчы сайдыбыт талааннаах дьоҥҥо уонна маастар буолар дьоҥҥо тэриллэр выставкалар. Манна биһиэхэ сүрдээх элбэх талааннаах дьоннор олортон биир эмит киһи выставката холобура ыйга биирдэ иккитэ туруон сөп. Бу бу ыйга почти түмүктүүр да ый буолара буолуо эбэтэр бу ноябрь декабрьдэргэ эмиэ биир эмит выставка туруоҕа. Бу биһиги үөһээ өттүбүт бу урут манна директор олорбут хоһун бу туох выставочнай зал гына оҥордубут. Онон дьэ манна биир эмэ киһи кэлэн талыллан выставка турар. Холобура соторутааҕыта учууталлар выставкалара турбута биирдик онон талаан элбэх бүтүн тэрилтэннээх кэлэн тураллар. Онон бу манна үйэҕэ биирдэ турар выставка буоллаҕа буолуо, тугунан өссө кэлин өссө да тугу буоллаҕа дии. Ону кэтэһиэххэ. Таба бу бу выставка тэриллиитэ биллэн турар дьоҥҥо дьиэҕэ, нэһилиэнньэҕэ холобур буолар, маннык эһиги тэриниҥ диэн. Мин элбэх киһини көрдүм холобура бэйэлэрин уһаайбаларын иһигэр сүрдээх элбэх үчүгэй туохтардаах, экспонаттардаах дьиэ-уот тутталлар. Холобура ити Бүлүүгэ да буоллун, Москваҕа баран кэлэрбэр биир эмээхсин киэнэ үрдээх үчүгэй дьиэ туттубут, дьиэ бүтүннүү туох да үрдээх элбэх туохтардаах, экспонаттардаах хахат бэйэтэ оҥорбута барыта. Ол курдук бу Баһылай-Баһылаевичтаах эмиэ дьиэ оҥостубуттарын таҥа иһиттим, хаһан эрэ баран көрүөхпүт. Манна эмиэ ыалларга элбэх баар итинниктэр. Онон бу дьон талаана норуокка биллиэхтээх, көстүөхтээх. Онно биллэн турар бу биһиги түмэлбит итинник дьоннору көҕүлээн үөһэ таһааран дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэрэр айылҕалаахпыт. Тэтиирдик элбэҕи эппэккэ турааран биһиги бу кыракый тэрилтэ баара-суоҕа дьиҥнээх үлэһит өттүгэр Ол үлэлээбиттэрэ бу министр билэн Бүлүү уоппуска сылдьабыт. Бу биһиги сотрудниктарбыт кими Татьяна Ивановна кытта икки күнү быһа туруордубут буолбаат. Икки күнү быһа туруордубут, туруордулар. Сороҕун уохтаабыттара буолуо, хороҕо кэлбэтэҕэ буолуо, хороҕун тахытара буолуо. Онон дьэ көрүҥ, истиҥ, бэйэ-бэйэтигэр түмүнүөнэтэ тастайан уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэрин, кэлэн көрдүннэр. Бу выставка мин өйдүүрбүн ыйаҥаата көрө буолуо. Онон ол кэнниттэн эмиэ аттыттар эмиэ уочараттыыллар гынан баран пока билиҥҥи туругунан пока оһох курдук. Онон дьэ көрүү-истиҥ онон бу биһиги кыра коллективпит маннык выставканы Татьяна Ивановна улаханнык убаастаан турарын тэрийдибит. Онон норуот көрүөн наада. Биһиги музейдар ити үйэ тухары турбут, мин билэрбинэн билигин түөрдэн алтаһык буолла музей тэриллибитэ ол тухары уларыйбат кыратыга биллэр экспонаттары көрө хаал буоллахтара буолуонан биһиги бу выставканан выставка нөҥүө бэйэ музейбытыгар көрөрүн аһатыыбыт. Онон бу Татьяна Ивановнаҕа маннык выставканы тэрийэн ыйаан турарбытыгар улахан махталбытын тириэрдэбит. Музейдар улахан сэмэй дьоммут, онон көрбүт тоҕо дьоннор кэллэри курдук наһаа чэллэх буолбата. Маннык эҕэрдэ урукпут она аан иһиннэри. Убаастабыллаах Татьяна Ивановна, Үөһээ Бүлүүтээҕи история этнография түмэлин коллектива айар талаанын суҥума айар үлэҕин көрдөрөр анал быыстапкатын аһылларынан эҕэрдэлиибит. Эн айылҕаттан бэриллибит бэйэҕэр иҥэринэ сылдьар талааҥҥын, дьэрэкээн оҥоһуктаргын дьон-сэргэ сэҥээритин ылан элбэх тэрээһиннэргэ кыттыыны ылбыт ситиһиилэриҥ туоһулууллар. Улуус, республика культурата сайдыытыгар киллэрбит кылааккынан киэн туттабыт. Эн утумнаах үлэҕинэн Бар дьон астынар, баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, айымньылаах үлэни, уһун дьоллоох олоҕу. Татьяна Ивановна билигин даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьар. Үһүс нүөмэрдээх Юрий Николаевич Прокопьев аатынан орто оскуолаҕа делопроизводителинэн, онон бииргэ үлэлиир коллегалара кини үөрүүтүн үллэстэ кэллилэр, онон Марина Сергеевнаҕа микрофону биэрэбин көҥүлэ. Үтүө күннэр. Татьяна Ивановна бу быйылгаттан оскуолабытыгар секретарынан үлэ киирбитэ. Бу оскуола коллектив аатыттан эҕэрдэ тылбын этэ кэллим. Бииргэ үлэлиир коллегабыт Татьяна Ивановна, эйигин айар быыстапкан арыллыбытынан, дьон-сэргэ ортотугар, болҕомто киинигэр тахсыбытынан үөрэн-көтөн эҕэрдэлиибит. Сахабыт кэрэ айылҕатын сиэлтэн таҥан илэ-бааччы көрдөрөр ураты талааҥҥын үрдүктүк сыаналыыбыт, айымньылаах үлэҕэр сүгүрүйэбит. Төрөөбүт Горнайыҥ, иккис дойдуҥ оҥостубут Үөһээ Бүлүүҥ сылаас тыыннара ыксалаһан, эн айар музаҥ өссө арыллан, аатыҥ-суолуҥ ыраахха диэри дорҕоонунан иһилиннин, ураты дьоҕуруҥ кустук сэттэ өҥүнүү арылла турдун. Онуоха биһиги алгыспыт тиийдин, барыта кэрэ, сырдык, ыраас буоллун. Татьяна Ивановнаны дьүөгэлэрэ эмиэ үөрүүтүн үллэстэ тиийэн тиксэн кэллилэр. Ол курдук микрофону биэриэхпин баҕарабын дьүөгэтигэр Людмила Васильевнаҕа. Үтүө күн буоллун манна мустубут бары ыалдьыттары уонна бүгүҥҥү бу Татьяна Ивановнаттан кини хаамай бүгүн долгутуулаах күнэ буолар. Онон киниэхэ оттон биһиги бу дьүөгэлэр ааттарыттан истиҥник баҕарыа этибит. Бу айымньылаах үлэни өссө төгүл ситиһиилэри уонна биһиги Танябыт кини талаана наһаа элбэх. Холобура буоллаҕына, иис эрэ буолбатах. Аны туран кини хоһоон ааҕар, хоһоон да суруйар, ыллыыр даҕаны, үҥкүүлүүр да ити этэн аһарбыттарын курдук. Уонна оттон кини бу илиитинэн оҥоһуктара аҥардас бу тигии уонна кылынан оҥоһуу эрэ буолбатах, кини валяниеннан бэйэтэ олох хас сезон аайы санаатаҕын аайы араас бэргэһэни оҥостон валяйдаан кэтиэн сөп, араас быһыылаан, сибэккиилээн, баҕар тугу эрэ оҥорон айан кини бу бэйэтэ аны уруһуйдуур даҕаны, онон бу биир киһиэхэ биһиги наһаа элбэх талааны, эргиччи талааны көрөбүт. Бу эргиччи талаан дьоҕур мин арааһа саныыбын бу ийэтиттэн бэриллибит диэн, утумнаабыт диэн. Кини тоҕуонуттан тахса хастаах билигин даҕаны ийэтэ Горнайга олорор уонна биһиги наһаа сөҕөбүт сэ. Татьянаҕа тиийдэхпитинэ дьэ кэпсэтэбит, чай иһэ итии чай иһэ кэпсэтэбит уонна ийэм маны тикпитэ, бу ийэм маны тикпитэ, бу миэхэ маннык көмөлөстө диye. Уу, биһиин мин холобура биир бэйэм наһаа сөҕөбүн сэ. Холобура мин буоллаҕына улаханнык били арааһа үтүлүктээх төрөөбүппүн бу диэхпэр дылыбат да иистэммэппин. Гынан матан наһаа баҕалаахпын. Баҕалаах киһи баҕанаҕа тарбаҕар иистэнэр буолуом. Аха, ону көрөбүн уонна наһаа сөҕөбүн. Аны туран буоллаҕына бу быыстапкатыгар кини эмиэ бу оҥоһуктарыттан мин сэргиир аҕай оҥоһуктарым кэлэн тураллар. Бу ат икки аттар буоллуннар. Хеп ону буоллаҕына өссө мин чиҥэтэн биэрэбин тани. Көрүүй, бу буола манна эн хоһоон хуруйаҕын дии. Онон бу эн кэпсээннэ хуруйман тыгайдаргына бу барыта туох эрэ туохтаах диибин, хеп кэпсээннээх буолар. Ону наһаа үчүгэйдик арыйаҥҥын кэпсээннэ куруйан кэбистиэммин. Хас оҥоһуктарым барыта кэпсээннээх буолаллар, сэһэргэстээх буолаллар. Онон эн хайаан даҕаны суруй диэммин өссө эмиэ маннык идея быраҕабын сразу хабан ылар кырдьык наһаа үчүгэй диэн. Холор Таня буллаҕына биһиги олох дьүөгэлэспиппит ыраатты. Уонна сата кыргыттар, сата хайатын кыргыттара диэн бэйэбитин хайыыбытса. Биир подругабыт буоллаҕына айыллаана бу айылҕаана Сунтаарга олорор, онон кыайан кэлбэтэ. Биэс буолан дьэ дьүөгэлэспиппит ыраатта. Онон буоллаҕына бэйэ-бэйэбитин кытта бу наар кэпсэттэхпитинэ Татьянабытыгар иннэ диэммит чай иһэ тиийэн бараммыт. Балаҕаныгар дьэһиддьэ балаҕанын ото көрбөтөх дьоннор бааллар эбит диэммин мин холобура сөхтүмсэ. Биһи буоллаҕына наһаа дьоллоох дьоннор эбиппит, бирэм иккитэ барар туут. Үстэ дуоруттубут балаҕаныгар уонна хас тиийдэхпит аайы хонунтан хонуну көрөбүт. Хонунтан хонуну оҥоһуктары көрөбүт. Онон холорук биһи Таня сэмэй баҕайы бэйэтэ бана хаһан даҕаны ол кэпсэнэ да сылдьыбат итини оҥордум маны оҥордум диэн биһиги онно балаҕаҥҥа тиийдэхпитинэ дьэ көрөммүт сөҕөбүт. Онон дьүөгэбитигэр өссө төгүл ситиһиилэри баҕарабыт. Самое главное киһиэхэ то доруобуйа. Доруобуйа баар буоллаҕына киһи тугу барытын кыайар. Киһи тугу барытын сатыыр. Оннуттан бу айымньылаах оҥоһуктара, үлэлэрэ өссө элбээтиннэр уонна оттон ситиһии өссө даҕаны кэлэ турдун диэн бу сибэккибит дьөрбөтүн дьүөгэлэрэ бэлэхтиибит. Бүгүҥҥү этиллибит эҕэрдэлэргэ бука барытыгар кыттыһан туран кылбаҕай ырыатын бэлэх уунар Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Юрий Васильев. Бу Татьянаны сүүйдээх эрдэлиэххэ уонна бу туох уонна хаан ырыаннан эрдэбин ытыыбыт. Федор Тавроков тылыгар. Саҕаламмат хойгурбаҕа саҥара суох былыттыла Сыллыбат дойҕох санаах тэпсэр суолун была Күннэр гиллибэт быйылгы дьыл төннүбэт Бүгүҥҥү күннэр кэлбэт быйылгы дьыл төннүбэт Күнүн айы уаппакка, күнү дьылы барабакка. Оҥоруоҕу оҥоруохха, тоҥоруоҕу толоруохха. Уонна манна төннүбэппин, этиһэн да тиллибэппин. Уонна манна төннүбэппин, этиһэн да тиллибэппин. Уонна Махтал! Айылгы түмсүү ол бу холбуллубат чилиэнэ буолар Татьяна Ивановна оттон дьүөгэлэрэ дьэ бүлэлээн хамсаан быыс буланнар сүүрэн көтөн ахан кэллилэр. Онон дьэ Галина Михайловна микрофону биэрэрин көҥүлэ. Биһи Танябыт манна үрдүк ааты ылбытынан биһи үөрэн-көтөн ититии сиҥник эҕэрдэлиибит. Кини үлэтэ сыаналаммытынан наһаа сойдуут, наһаа үөрдүбүт. Ото бу ыксаан аайы үлэбиттэн элэгэдьийэн аайы кэллим, Танябын эҕэрдэлээри. Танялыын оттон айылгыга олох айылгы түмсүү аҕалыныгыттан сылдьабыт. Таня онно киирэн туох бааталаана арыллан, үҥкүүһүт бэрдэ, бүтэһик хоһоонньут бэрдэ, онтон аны кыыспыт валянялаан киирэн барда, иистэнэн киирэн барда, талаана арылынна, аны сааннан ыта. Аны Таняҕа туох бааталаан барыта баар, ийэтэ тоҕуһунтан тахсыбыт ийэлээх, маамата бачааҥылы этэҥҥэ иистэнэ сылдьар, кинитин эмиэ дьоҕура киирдэҕэ дии. Таняны үөрэн-көтөн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү Татьяна Ивановна, эйигин өссө төгүл айар талаанын суһума оҥоһуктарын анал быыстапкатарларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн болуохтун. Бүгүҥҥү быыстапка арыллыытын сэҥээрин кэлбит ытык-мааны дьоммутугар эмиэ махталбытын тиэрдэбит уонна бу быыстапканы тэрийбит Үөһээ Бүлүүтээҕи история уонна этнография түмэли бука бары үлэһиттэригэр истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Күндү доҕоттор, манан бүгүн Татьяна Ивановна быыстапкатын арыллыытын сиэрин туолун туомун түмүктүүбүт. Бука барыгытын өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһэргитигэр ыҥырабыт уонна сэҥээрэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт.